Rūpanittayo avitakkā avicāramattā tadā tirantu taṃ sāgū paññāvitakko ca avitakkāvicāramattāya tadāya tirantā tuttata sāgatā paññāya vicāratā ca upanissayavasena vicayo avitakkāvicāramato dhammo dvivitakkā dvivicāratā ca avitakkāvicāramattā ca dhammatā upanissayavasena vicayo ārammaṇūpanittayo anantarūpanittayo pakatūpanittayo pakatūpanittayo avitakkāvicāramattā tadā tirantu taṃ sāgaṃ pañño vitakko ca dvivitakkā dvivicārāya tadāya patthanāya vitakkatā ca upanissayavasena vicayo avitakkā avicāro dhammo avitakkā avicāratā dhammatā upanissayavasena vicayo ārammaṇūpanittayo anantarūpanittayo pakatūpanittayo pakatūpanittayo avitakkā avicāraṃ tadaṃ upanissāya avitakkā avicāraṃ jhānaṃ uppādeti maggaṃ abhiññaṃ samāpattiṃ uppādeti avitakkā avicāraṃ tirantu taṃ sāgaṃ paññaṃ vicāraṃ kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya avitakkā avicāraṃ jhānaṃ uppādeti maggaṃ abhiññaṃ samāpattiṃ uppādeti avitakkā avicārā tadaṃ tutaṃ sāgū paññā vicāro kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ avitakkā avicārāya tadāya tirantā tuttata sāgatā paññāya vicāratā kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā upanissayavasena vicayo avitakkā vicāraṃ avitakkā avicāro dhammo dvivitakkā dvivicāratā dhammatā upanissayavasena vicayo ārammaṇūpanittayo anantarūpanittayo pakatūpanittayo pakatūpanittayo avitakkā avicāraṃ tadaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti dvivitakkā dvivicāraṃ jhānaṃ uppādeti vipassanā maggaṃ samāpattiṃ uppādeti mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti avitakkā avicāraṃ tirantu taṃ sāgaṃ paññaṃ vicāraṃ kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti dvivitakkā dvivicāraṃ jhānaṃ uppādeti vipassanā maggaṃ samāpattiṃ uppādeti pāṇaṃ haṇati saṅghaṃ bhiñjati avitakkā avicārā tadā senāsanaṃ dvivitakkā dvivicārāya tadāya tirantā patthanāya upanissayavasena vicayo. Namo.